Awe pa 4 or di marduga a informa of informe oficial a drenta cu victima di maltrato severo pafo di Gusto Bar a fayece. Ta trata di hoben Shabazz Hussain, di 22 aña di edad, naci na Merca cu nacionalidad Mericano. E tin 2 aña na Aruba studiando na scol di dokter. Nos colega Speed Andrade awe ta for di Gusto Bar pa conta nos di e caso lamentabel aki. Colega, hopi danki pa pase. Nos ta aki awe den area di hotel nan high rise di con pasobra tin un situacion cu a presenta ayera, esta dialuna, den ora di marduga, cu toch a hala basta atencion. Durante ora di mainta ya caba a tin informacion di un situacion hopi serio. Caminda tabatin un hoben di apenas mas o menos 21 aña cu lo tabata den un situacion critico cu daño hopi serio na su cabes despues di a wordo agredi aki na un nightclub nan, den caso aki Gusto, net na entrada di Gusto. E persona aki a fayece awe durante ora nan di marduga, consecuencia di golpe nan cu el a haya. Ayera tabata un poco dificil pa noticia di polis, pero for diferente persona a logra haya informacion ariba e situacion aki. Caminda na momento aki tin un hoben di fam Vrolijk, di 27 aña, cu ta traha como bouncer aki na Gusto, cu ta deteni relaciona cu e caso aki. Danki Dios, nos a haya tambe e imagen tambe di agresion cu a tuma lugar, unda por mira na prome instante con tur hende e amigo nan tabata yega y despues e victima tambe a yega cerca y despues di cierto papia, dado momento e agresion a tuma lugar y e agresion aki tabata un mokete flush di bouncer den direccion di su victima cu consecuencia fatal. Kisas e intencion no tabata pa agredi mortalmente e victima, pero t'e caso si cu el a muri a consecuencia di slanan cu el a haya. Mientras tanto, loke ta rapport di polis awe, cu ta loke ta wordo manda pa prensa, nos tin aki nan rapport di polis: guardia ta dal cliente mokete, lag'e den situacion grave. Dialuna pa 1:22 di marduga, central di polis a wordo manda na Gusto, na unda un guardia a maltrata un turista. Na sitio ta trata di guardia R. Vrolijk, kende ta bisa cu un cliente na bar ta haciendo fastioso. E homber tabata insulta tur hende, na unda den caso aki e bouncer van Vrolijk, naci na Aruba, di 27 aña, a sak'e, a pone pafo. Despues, e homber a bolbe y a drenta den negoshi, tabata cu un grupo di amigo, e par di imagen ey ta loke nos a logra haya tambe, cu el a yega hunto cu su amigonan y na dado momento, segun e version di bouncer, el a push'e y el a cay. Claramente, imagen ta mustra cu un mokete hopi fuerte. E persona aki a dal e persona aki, studiante di medicina aki na Aruba, naci na Merca, di 21 aña, y na momento cu el a dal e homber aki, a dal na su cara, dal un pusha na su cara, segun ta bisa, a cay riba vloer y a keda for di tino. Hunto cu otro amigo nan, cu ta studiando medicina tambe, nan a hib'e den auto, aki nan mes den parking lot. Polis a bay den auto y ta haya e victima di inicial SH, for di tino den auto. Ambulance a wordo pidi pa bin sitio. Mientras tanto, SH a haya gana di saca. Y den caso aki tambe, persona nan a bisa cu nan ta dokter y amigo nan a bisa cu nan ta dokter, nan mes lo mira pe. Nan a purba di pone den un situacion stabil riba su banda, pero nan a laga e victima cay riba vloer y hasta el a dal su cabes duro contra suela. Ambulance a bin sitio, aparentemente tur tabata bebi y cu urgencia, ambulance, personal di ambulance a bay cune pa hospital. Pa mas o menos 2 or, polis ta detene bouncer van Vrolijk, di 27 aña, pa maltrato severo. E sospechoso a wordo hiba pa warda di polis y presenta dilanti fiscal auxiliar e mesun anochi, na unda e keda pa mas investigacion. E famia di e persona cu a fayece e marduga den hospital a presenta caba na Aruba y ariba nan permiso tambe machine a wordo kita. Na prome instante kier a mand'e Merca back, pero dokter no a aconseha esaki, mirando cu practicamente tabata clinicamente morto, mirando e golpe fuerte cu el a haya. Nos no tin mas di dia aki di Ministerio Publico ariba e caso serio cu a sucede un biaha mas ariba nos isla, caminda un otro maltrato, un agresion, ta tuma lugar y un otro victima ta cay p'e aña aki. Esaki tambe di dos caso di asesinato cu ta tuma lugar practicamente di un forma similar. O camarógrafo Walter Van Piu, directamente for di entrada di Gusto aki, dilanti High Rise Hotel, ami ta Nelson Pitandrade pa ATV. Colega, hopi danki, back pa studio. For di Bar di Gusto nos a risibí un komunikado den kual nan ta bisa di ta lamentá e morto di e hóben. Riba anochi di djadumingu pa djaluna último a tuma lugá un akontesimentu riba stupi na entrada di Bar Gusto ku a kondusí na morto di e hóben studiante. Bar Gusto ta lamentá esaki i ta ofresé palabra di sentido pésame pa e famia di fayesido.